Ruac thi̱n walɛ. Min dɔ̱ŋ dara ɣɔn nɛ ŋuci kɛn mat piny ɔ. Kɔŋ la plan dɛn ɔ kɛ kɔr malä. So tɔtɔ gɔn jɛ banɛ kɛ guic math. Muɔr mi bakɛ rar lɔŋ ɣɔn nɛ banɛ jɛ dhil ŋa̱c guan nɛ a mal ɛnɛ mɛ kiɛ ciɛ mal. Kä mi ciɛ mal, ɛŋu la plan dan kɛ kɔrɛ mi jɛ jɔc ko ciɛ mal. The next ko ciɛ mal, ɛŋu banɛ lɛl ɔ? Kɔn iti la Nuɛri. Kɔn jɛ käp nɛnɛ. Kɔn iti banɛ dɔ kɔn ciɛr nɛnɛ kɔn jɛ wi̱cɛ. Ni di ciɛr dak da kɔn luäk. Ci mal ci ben rup rup alɔŋ. Diɛw jɛ kor ci ben ni ki kor ci romɛ. Kɛn mɛn dit inɔ kä Gambɛlɛ. Kä kɛn mɛn tuɔk rɛy Gambɛlɛ wä nɛnɛ ben di ŋuan di ciɛ tɔtɔ bikɛ liw. Kui̱ni diaal, kui̱ bär, mɛn kui̱ Nuɔrɛ. That's the first time bi na rɔɔd in näk kɛ jɛ näk mi di̱t mi cɛ jɛ nɔmɔ. Cɛn la nɔnɛ nɛ ni diaal ca näk kui̱nikiɛn kä ta̱a̱ näk kɛ näk kɛ nan wän kiɛ ta̱a̱ bä kɛ lian ni wän rɛy Gambɛl. So ci jɛn luɔt ɛmɔ, luɔt ni kɛ liwdɛ. Ta̱a̱ liw kɛ na rɛy Gambɛl ni wän. Kɛn ta̱a̱ ci ben tek ko̱r mɛ liw kɛ na te gɛt dɛk mi di̱t. So mi ku kɔn ben kä mɛ ci tuɔɔkɛ. Go̱r jɛ nɛnɛ banɛ kɔ kɔn Nuɛri ni ciaŋ kiɛ yɛn Nuɛri diaal te kä Ethiopia kɛ lo̱ mi ci mal cɛ ben la kɔn accept kɛ lɔc kɛl. Kä la banɛ nak ni kɔn nyɔk. So ti mi go̱rɛ banɛ rɔn thiec kɛ jɛ kä banɛ ŋa̱c. Mi cɛ ku jɔɔc i̱ ciɛ mal, ɛŋu la step ɛ dɔŋ kä kɔnɔ? Ya, thiec rɔɔdu kɛ jɛ nɔnɔ. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ biɛ ŋa̱c agɔaa kä biɛ ɣɔrɛ lɔcdu kiɛ bɛ ɣɔrɛ tɛɛkädu biɛ ŋa̱c agɔaa nɛmɛ a mal kiɛ ciɛ mal. Ɛŋu la thuɔk, ɛŋu cɛ thuɔk? Okay. Min go̱rɛ lar yɛ nɛmɛ ciɛ mal. Nɛmɛ ciɛ mal. Yɛ lar min nhɔk man di̱tɛ kɛ jɛ nɛnɛ bɛ ji̱ federal cɔl kɛ pɛth bɛ mal bɛ jakä bä. Ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn the first time kɛ ba ko̱r ba päl kɛ juɔk kɛl kɛ li̱w bi na nyieny kä Gambɛlɛ. Ɛ bɛ kɛn thilɛ kumɛ mi kɛn action kɛ pɛth. Kɛn man tuɔk kä Gambɛl bɛ መጀመሪያ ጊዜ ነው የተሰማ። So mi ku kɔn guic ɛn ɣöö nɛnɛ ca kɔn pal ko̱r kɛ juɔk kɛɛliw. Kä cɛ ben jɔɔc ko̱r nɛnɛ ca mal ben nhɔk kɛ cäŋ kɛl. Ji̱ ram ɔ pɛli di yɛ guic i̱ thuɔk i̱ mal. La nɛy ti a walɛ ŋuɔ̱t a thol kɛn yio̱w. Mɛn i̱ walɛ bä ŋuɔ̱t a thol kɛn yio̱w. Dee diɛn kɛn jiɛn. Dee diɛn ci kɛn a woc rɛy lɛ a cieŋ thi̱n wän ci kɛn a lath rɛy ruɔk guam dɔ̱ŋ. Guam ɔn kɛn ciötdɛ kɛn a mention guath a duɔl kɛn thi̱n. Ci kɛn a lath kä a nun place mi ŋäcɛ kɛn kärɔ̱diɛn, but bä cop thi̱n bä. Whatever ci kɛn lath ni ba dhil ŋa̱c ɔ nyik tëë ni kä. That's the matter of time. But the point, dee diɛn ɛn jɔ̱ŋ cual lɔc ci ri kɛn dial kɛn jiɛn rɛy wec kä Gambɛl. Dee diɛn kɔ kɛn jiɛn rɛy wec kä Gambɛl ji̱ ram mi cual i̱ Nuäärä mɔ kiɛ ji̱ ram mi te kä Gambɛl ɔ ŋäth yɛ thok nɔmɔ mal. That's the question. Thilɛ mal mi te thi̱n. Mal bek ŋu kiɛ cual kɛ jɛ ŋu kɛ pɛth. Mëë cɛ jɔɔc nɛn ci kɛn a näk thar pa̱a̱m. Mëë cɛ jɔɔc nɛn ci nɛy ti ŋuan ci kɛn li̱w. Kɛn kɛn nambär ɛ ci li̱w kä kɛn kɛn a ŋa̱c. Copdiɛn mëë cikɛ cop nɛniɛn kɛ rɔ̱diɛn guicdiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛn ɣöö nɛnɛ ga̱rɛ. Kä mi yɛn in ŋuan duɔth kä kɔn. Kɛn kɛn expect nɛnɛ mɛ wä kɛn nɛnɛ te nɛn bi li̱w kä kɛ. Ko ram mi mäth mi ci ni ciɛŋ la rɔ la rial kɛ cɛ jak guic ɛ number mi ci number ci li̱w kä kɛ. Da tuɔɔk. So cɛ jɔɔc kä nɛnɛ mɛ cikɛ wä ci number mi kɛn kɛn expect nɛnɛ da duɔth cɛ duɔth kä kɛ. Mëë ci nambär ɛmɔ cɛ duɔth. Ci kɛ rɔ̱diɛn thiec kɛ ɣöö nɛnɛ nambär ɛmɛ cɛ duɔth ɛ kɔn how? Kä ca kɔn näk ni kɛ nhiam ŋot ɛ kɔn tekɛ kisara mi thil mi ci kɔn luäŋ ni lät kɔn. Luɔc ci ri ca bi luɔc jɔk. Nɛy ti canɛ kɛ nyuɔth lesson. Kɛ kɔn in dee ci wä ci kɛn rial kä kɔn in dee kɛ wä ki täŋ dee kɛn thar bam nyɔk yɔn mac. Ci kɛn rial kä kɔn in dee kɛn nyuur dee kɛn thar pam dee kɛn nyɔk mi yɔr kɛn mac liɛŋɛ jɛ gua a te ji̱th dun nɔmɔ. Latdɛ jɛ yɛ kɔ bä te rɛ ji̱th dun ŋa̱cɛ jɛ bia par wecɛ tɛ. Lak lɔc la jiäkä cäŋ ci lɔcdä jiäk ci lɔcdä cɛ jiath but ca guic kɔn nɛ. Ti ti kɛ sensitive nɛ. At least the community jɛ liŋ. Cɛ guic yɛ cɛ rɔɔd bi luäk kɛ bɛ ku guic la jɛn. La kɔn a kɔn ca wän tëëkɛ mec ti kap kɛ tëëkɛ ti tetdɛ. Ɛn raan a tɔŋdɛ tɔwä kuacɛ jɛ kɛ bɛ tɔw thi̱n. Ko̱r ŋotdɛ kɛnɛ thok. So nɛ ti mëë ci dee cɛ wä kɛ cäŋ i̱ cɛ jɔɔc kɔn nɛ ci kɛn dee jɛ yuan mac. Cikɛ yiëth kɛ kɛ cikɛ rɔ̱diɛn däk kä dɔɔr. Cikɛ rɔ̱diɛn woc kɛ lɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä nɛnɛ dee kɛ jek thi̱n. Cikɛ rɔ̱diɛn tɔw guam cikɛ rɔ̱diɛn tɔw thi̱n. Lakin ci kɛn rial kä kɔn nɛnɛ bi kɛn action dɔŋ nyɔk naŋ mi ci thar pam kä ba kɛn kɛmnɛ. Kɛn guäth ci kɛn jek ɔ nɛnɛ bi cak luaar. But the target ci wä kɛ juɔk mi ɛ thar pam kɛn dee kɛn luɔc ɛ nyɔk. Mëë jɔɔc cikɛ rɔ̱diɛn luäk ci kɛn guic kɔn nɛnɛ thɛɛr ni ti cikɛ rɔ̱diɛn rial kä. Ci kɛn guic kɔn nɛnɛ bi kɛn action dhil naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca bi ŋa̱c kɛ jɛ nɛnɛ bi kɛn action naŋ kɛ jɛ nɛy. Ban ŋot a ban cop thi̱n kɛ ŋot a tɔ̱ kɔn kɛ. Cäŋɛ mëë ba kɔn nak kul näk a bakdɛ cä ruac kɛ yɛ ca lat yɛ ɣöö nɛnɛ nɛy ti run bikɛ ben kɛ yɛ muɔlä rial rɔ̱dun kä cua yɛ nin kap a guath. Dɔ̱ŋ ci wun yɛn i̱ yɛn ci tha̱a̱ŋdun mi lät kɛn ɣän lat. So ci lia̱a̱ mi di̱t cɛ tuɔɔk kä ci lia̱a̱ cɛ ben. Ok, jɛ nɛn ɛ mal ca nööŋɛ. Jɛ nɛn yɛn kɛ na lat kɛ cap yɛn kɛ na ci mal cɛ ben. Mɛn mi ciet te di nyɔk jiök cu nin. Thilɛ mal. La guap bia kulɛ ŋa̱c thilɛ mal kɛ jɛ. Ɛ kɛ loc lätni. Bia kulɛ liŋ mi bi tuɔɔk kä kuar kɔn. Ca lat diɔ̱k jɛ ca lat kɛ pɛth diɔ̱k kiɛ pɛth ŋuan tɛ. Wä ni ti tekɛ plan ko bikɛ ram mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee kɔn wiɛ kɛ jɛ kiɛ dee rɔ ran jiɛth kɛ jɛ bikɛ nɛ nɛk. Definitely jɛn ɛ te thi̱n kä jɛn plan ɛ te thi̱n ɛ te. Kä jɛn ɛ dul kɛn ɛ yio̱w ni ciaŋ kɔn ɛnɛ bikɛ ram kɛl mi bi rɔ suicide mi bi jɔc kɔn ɛnɛ bɛ ran nɛk cäŋ ba yiɛn. Kä bikɛ nɛ go̱r ɛ ba lony cɛ rɛ ciɛ mɛ ca wut ɛ cual ɛ duɔth cuat. Ca näk. Ca nay te ciɛ näk ca kɛ käp ca kɛ yiɛn ca kɛ kum kɛ run jɛn da̱ŋ rɛw ni kä cua kɛ lony ɛ nyɔk kɛn diaal. The same thing jɛn bi tuɔɔk. Ni dee näk ɛn ca kɛ käp. Kɛn ca kɛ lony ɛ nyɔk. Ti jɛn jɛn diaal. Mëë ci kɛn kɛ rɛy ya duɔth cuat ci kɛn ɛ näk kä ca kɛ kum ca kɛ moc kɛ run ti 20 years in jail. Kä cua kɛ lony the same thing ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bi go̱o̱r kɛnɛ bi kɛnɛ lɛl. So advantage diɛn ɣöö nɛnɛ kam tɔ kɔn kä system ɣöö canɛ mi di̱i̱t mi bi lɔc Nuäri bi yar canɛ jɛ lat. Mɛn go̱o̱rä kual lar yɛ yɛn Nuäär community kɛɛliw. Kɛ thaak ɛmɛ te ci federal government cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛnɛ ɛŋa tekɛ duerä. Cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛnɛ ɛŋa la kiɛlärä. Cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛnɛ ɛŋa ni näk naatɔ. Ko̱nɔ ko cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛnɛ nɛy ti näk naat kɛ ŋa̱ni. Wanɛ jɛ ko̱n nɛ muɔc jɛ kɛ gua̱a̱th mɛ bɛ lat bä bɛ lat kɛ jɛ. Mi cɛ jiök lɛl nɛ mɛn ɣɔnɔ kɛ biɛ lɛl. Ko nowadays ci kɛn lat ci kɛn kan. Pär ci cia nɛn mɛ ci kɛn wä kɛn bär käp ci bär yuanɛ kɛ mac. Ci kɛn cɛ cu jɔɔc la thuɔk ɣɔnɛ nɛ ti kɛ killer nɛ ti kɛ terrorist ni la thuɔk. That's jɛn lɛt kɛn. Ci kɛn cu prove kɔn nɛ ci kɛn dee ni cu näk. Tɛ jɔɔc nɛ kɛn edi tekɛ dueer la thuɔk. Ɔkɛ kɔn go̱r kɔn banɛ lat mi ciec ɛn ɛmɔ. Ci kɔn go̱r banɛ lat. So mi go̱r ruac thin wal ɛlɔŋ. Wä nɛ ko̱r jathin. A ŋut a wä ji̱thdu ko̱r jathin ba nyɔk lucɛ. Mi tëëkɛ nɛɛkun kiɛ kuarkun ti la ya jiök thilɛ ko̱r. Thil ci na nyieny ci na bi nyieny ramɔ kaŋ ni rɔ kɛ tëkdu. Thilɛ thuɔk. Canɛ jɛ guic ca kɔn kaŋ kädɛ. Mëë cia lämi thuc cɛ ben. Ci Nuäär diaal ci kɛn accept ci kɛn nhɔk ko̱n nɛ. Thilɛ ko̱r ba tɛr. Banɛ jɛ banɛ lämi thuk banɛ jɛ welcome kɛnɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n kɛl bi kɛn ko̱r tok. Ci kɛn ŋa näk ci kɛn astamari duɔth cuɔth ci kɛn näk right away. Mëë ca mal ca nhɔk cu kɛ ran nyɔk näk. Cu kɛ ran nyɔk näk näk kɛ na cu na wä näk 36. Kä kan kɛ cuɔl cäŋ ram kɛl mi ca cuɔl kɛ kɛ mi ca näk thilɛ jɛ. Ɛ tɛ jɛ nɛ ca mal nyɔk nööni. Ba nyɔk näk ni yɛ nyɔk. Ŋa̱th jɛ gua ɛ jɛn bi tuɔɔk. Ŋa̱th jɛ gua ɛ jɛn lɛ rɔɔdɛ tɛk kɛ thak mɛ. Team Luɔcri ɛ kɛn mission diɛn kɛn ɛ thok. Bikɛ jiɛn ci kɛn action mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ naŋ. Ɛ tɛmɛn ci tuɔɔk ɣöö nɛnɛ mɛ gaŋ kɛ piny mɛn mi ciɛ tɛ ci differences mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk kamdiɛn kɛn bär raar kɛ bär rupɛn. Ci bär raar ci kɛn guic kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn yar kɛ ni kumɛdiɛn. So no way ci kɛn bɛ accept. Ŋaŋ nɔmɔ ci tuɔɔk kamdiɛn ɔ cakɛ jak ɣöö nɛnɛ bi lat lät kɛn bɛ delay math. Ba ni ciaŋ ŋa̱th jɛ ɣöö nɛ ti kɛn ni di la ma ni ciaŋ ci kɛn ciɛ nuɔrɛ. Ɛn tɛm bi kɛn decision mat kɛ jɛ mɔ bi kɛn action bi kɛn ɛ dhil lath. Ban mɛ kualɛ lar yɛ yɛn i̱ dial tekɛ warda ni Tharpaŋ, Makɔt, wäkɛ Larɛ, a wäni Pul Dɛŋ, a wäni Winith. Wi̱dun a te jiɛnä. Wäni Nuääri wi̱dun a te jiɛnä. Nɛy ti ci kɛn rialikä la thuɔk ɣöö nɛnɛ bi kɛn nyieeny kɛ kɔn. Dhɔkdɛ ram mi kɛn ɣöö lɔcdɛ la thuɔk nɛnɛ ram ɛ gua̱n tɛɛrä. Mi dhɔkdiɛ ram mi ci jɛn ɛmɔ guic yɛ la thuɔk nɛnɛ ram mi ci gua̱n tɛɛrä. Jɛn ci ram ɛ bi li̱w kɛ jɛn ci ram ɛ bi riɛŋ ŋal jɛ kɛ pɛth kɛ guic yɛ ram mɔ nɛnɛ ci gua̱n tɛɛrä. Mɛn go̱o̱rä lar yɛ jɛ nɛ. Raan dun ɛ tɔ̱ kua jɛ jɛ kɛ tɔ̱ jɛ thuŋ. Kamɛ kɛn federal kɛn lo̱c jɔkɔ tɔ̱ nyinkun. A kä te guɔth tekɛn thi̱n. Ŋa̱th jɛ gua̱a̱ nɛnɛ bɛ dhil tuɔɔk nyɔk wä nɛnɛ bi kɛn action mi ci rɔɔdɛ lot bi kɛn dhil lat. Kä go̱o̱r kɛn lät kɛn action mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guic kɛn jɛ nɛn duŋ ma kɔɔdi mi thil lot ɛlɔ̱ŋ lat kɛn jɛ ci thil mi ci kɛn cak lan jɛ. A bɛl kɛ rɔɔdiɛn lɔ̱ŋ nɛnɛ ni ci li̱w ci kɛn dee li̱w. Kɛn ci kɛn plan jɛ. Plan diɛn wä nɛnɛ ni Nuɔr näk, ni Nuɔr näk, ni Nuɔr näk, wule, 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 ni Nuɔr näk. That's it. A jɛn tëk te rɛy cärdiɛn kä jɛn te wi̱i̱diɛn ni ciaŋ wär kɛn cäŋ dɛr wä nɛnɛ ɛ ni Nuɔr näk. Thil mi dɔ̱ŋ ti kui̱c mi gɔlä. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bä wä rɛy jiäth dhundun ɛ gua̱a̱ kä go̱o̱rɛ jɛ bia liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dɔ̱ŋ bia rɔ pal piny kɛ. Ruacdä mi dɔ̱ŋ wëë kä kua̱r ti la kua̱r nuɔ̱ɔ̱rɛ. So ci ruac kɛ kui̱dun cäŋ cɛ jiök ɣän run kɔ bia run mat. La kumɛ ya kumɛ ŋa̱t kumɛ Bilthikinɛ la Prosperity Party. Ɔrɔ kɔn kɛ dup ti ŋuan. Diɛ mi cia buɔk dɔ cia kuɛn cia Ege Mengist kiɛ ŋuɔ̱t Ethiopia kɛ lo cia kɛ kuɛn. La kumɛ Ethiopia ɔrɔ kɔn kɛ dup ti ŋuan. Ɔrɔ kɔn kɛ dup ti ŋuan alɔŋ. Ti jɔɔc ɛ go̱o̱n ɛn ɛ kumɛ ni mɛ ca buɔk dɔ ca duec ɛ gɔaa ni kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ pa̱ny. Mɛn go̱o̱rä dee ku la̱r yɛ jɛ nɛ. Mat a te rɛydun. Mat a te rɛydun. La mɛn a wi̱cda yic ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n mi ɛ ji̱n kuäär kä wi̱i̱ gua̱a̱mɔn wi̱i̱ wi̱i̱ kɔam kɛ kui̱ nuääri. Kä bi jɔɔc kä ɣöö nɛnɛ bi nuääri bi kɔ kuak. Lom ina kä bär. Gɔɔnyi dee muɔɔr. Kä ram ci ji̱ dee päl run. Mi ci lar nɛnɛ nɛmɛ ɛ ŋak, nɛmɛ ɛ ŋak, nɛmɛ ɛ ŋak. A duɔ̱ɔ̱p mi di yɛ go̱o̱r nɛnɛ wi̱i̱ dee muɔɔr gɔny kä jɛ. La ŋäc yɛn ci ni ŋuan cik ruec cik wä kuäärä. Ci ni ŋuan cikɛ bä raar. But ci permanent ɛn ɣöö nɛnɛ bi te wi̱i̱ kuam. Kɛ pek mi bäärä bɛ kɛn ci bä raar wi̱i̱ kuam. Ŋa̱thä jɛ nɔmɔ mi la tuɔɔk. Min go̱o̱rä lar yɛ wä nɛnɛ ba yɛ thoŋ ran soon. Yɛn ɛ la kuar kɛ kɛp nɛnɛ mi gui yɛn ɛ la mi thil luɔt. Ci ma wä nɛnɛ mɛrɛ janɛ mɔ lat kɛn bä bɛ ifa lat kɛn la thuɔk wä nɛnɛ mi nɛ ran dhin nɛk mi la kuäär mi di̱i̱t. Mi nɛ nɛk thuɔk muk tɛ bä dɛ. Cia liŋ bä kɛ ji̱thun. Lät kɛn video ni bä. Wär kɛn cäŋ dɛr. Mal jani kɛ. So mi kual go̱r lar yɛ jɛ nɛ kɔ ŋäc kɔn nɛ thilɛ mal. Kɛ ŋäc kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la kɛ rɔ̱diɛn luäŋ luäk. Go̱r jɛ bia lat federal government kɛn ni jiɛn. Ɛn gar te wi̱i̱ kuam bia dhil jiök gua̱n nɛnɛ kɔn ci nɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ. Ci nɛ mal ci nɛ nhɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔ ŋa̱th jɛ gua̱n nɛn cä ca moc na päth diɔ̱k. Ci päth diɔ̱k. Ci kɛn dee wä. Ci kɛn dee thuɔ̱k. A kan kɔn näk ɛ bɛr. Kiɛ thil ram ci bar ɛ näk ɛ kɔn. That's mi ŋa̱c kɛ ni yɛ kɛ jɛ la thuɔ̱k mi diɛ. Kɔ plan ni nɔ nɛnɛ mi kan nuɔ̱ɔ̱r näk cɛn bi niɛn. Right? Mi kan nuɔ̱ɔ̱r näk cɛn bi niɛn. Ko nɔ kan nuɔ̱ɔ̱r näk cɛn bi niɛn. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu ɔ bi rɔɔdu gaŋ responsibility du tëë rɛy tɛkɛdu. Tëë kä ji̱. Tëë tɛkɛ ram ɛnɔ. Mɛ dɔ̱ŋ kɔn a kɔn rɔɔdan ti nöŋ ruanyni ti cia thuɔɔk. Okay. Mi kan duɔr fil nɛnɛ ba lat kiɛ mi cɛ duɔr guic la thuɔk nɛnɛ mi duɔr rɛc biɛ nyɔɔt cɛn ba raar kɛ jɛ cɛn dee ba raar bɛ yɛ ben jiök nɛmɛ tɛnɛ. But mi ba lar yɛ thilɛ mal. Yɛn i̱ kaŋ naan ɔ ti mal ti thi̱n thilɛ mal. Okay. Kuanɛ jɛ guic mi mal mi ti thi̱n. Yɛn i̱ ci wä kä lar pan yɛn i̱ ci wä kä itäŋ pan. A buɔl ciɛ nɛn ŋuɔ̱n a thi̱n. Kukɛl wä mi no̱o̱ŋ kɛn na mäth ni kɛl kɛɛl. Kɛ nɛy diaal kakä iley kɛn diaal tuel gɔr mi nan cin cikɛ rɔ dieth thi̱n ɔ kakä iley tha̱a̱ŋ kɛn kakä a buɔp ɔ cin gat kiɛn kɛn diaal ci kɛn kɛ woc wi̱ni kɛn diaal tɔ. Ɔ kä mi kɛn nɛy diaal woc wi̱ni kɛn diaal tɔ mal janikɛ. Ɛ mal mi liep yɛn ɛmɔ nɛnɛ tëëkɛ mal mi te thi̱n. Guic yɛn nɛnɛ ci mal i̱ mal i̱ cɛ ben. Ɔ kui̱ yɛn celebrate. So tha̱a̱ŋdun guɛcɛ. Mal thilɛ jɛ. Mal cɛ te thi̱n. Ba nyɔk luc yɛ mal thilɛ jɛ. So yɛn kun Nuer community kɔ ŋäc yɛn ci kuarkun ci kɛn yɛ pel ci kɛn go̱o̱r bi kɛn nyuɔth dhon nɛ. Man thilɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ cäŋ ci ma wä bi lat kɛ telephone. Diɛ la raandu mal thilɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ kam dun dee cop kɛ nɛy ti kɔŋ ti nɛy ti kɔŋ thi̱n bä. Ti dee ma dee wä lat wä nɛnɛ mal thilɛ jɛ la thuɔk kɛ dup ti gööl ti dee la community. Tekɛn thi̱n. So ca kulɛ go̱o̱r wä nɛnɛ mɔ bɛ jɔɔc kɔn nɛnɛ ba lat mal thilɛ jɛ. Konɔ yɛn i̱ diaal di la kut mi thilɛ dic mi rɔ̱ŋ mi ca i̱ moc kɛ patrol mi te nhiam. Ɣɔnɛ jɛ konɛ ni dee yɛn kut dee yɛn limit mɛth mi ti dhɔra mi te kudu di mith kudu mɛn mi ca ŋäth guanɛ ni ci mal ci ben kiɛ mi ni mi ci dee diɛn mɔ ni mi ci kɛn nööŋ ni cɛ loc jɔk. Kɛ wäth kɛn diaal kɛn ci dɔth guam mi thilɛ kɛ wäth kɔŋ ci dɔth cɛ kɛ thuk. Latdä jɛ yɛ la wi̱i̱ mi a rɛy bär. Di̱i̱ni jɛn lɔŋ kɛ wi̱i̱ a te kɔn thin. Ŋut a lo̱k lɔcdiɛn lo̱k lɔcdiɛn lɔŋ kɛ wi̱i̱ kɛn lɔŋ kɛ wi̱i̱ mi di̱i̱t. Jɛ kɛn ɛ bɛc lɔŋ. Ba do̱ raan ram mi bɛc bɛc mi ci a go̱o̱r nɛnɛ bɛ riɛk kɛ bɛ nyuɔth ram mi dɔ̱ŋ. La ca go̱o̱rɛ nɛnɛ bɛ raan bɛ tɔw cɛ a go̱o̱rɛ nɛnɛ bɛ jɔɔc nɛn tëëk mi ci tuɔɔk kä jɛ. Konɔ mi bakɛ jɛ raar wä nɛnɛ mal thilɛ jɛ. Okay. Just pay attention. Pɛl kɛ ni ji̱, ji̱n dämaar mɔ, ji̱n nyimaar mɔ, ji̱n gua̱a̱r mɔ, ji̱n maar mɔ. Ɣöö nɛnɛ te mal thi̱n ɛ kumɛ federal government ɛ yɛ ku promise. A kuɛ lar la thok makɛ Gatluakɛ cuɔlɛ mal ca thi̱n. Nɛ kun cak bi lɛ näk nyɔk mi wakɛ näk bi nɛy nɛ mi lɛl nɛnɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ yɛn bär näk bi nɛy ri mi jam mi naŋ yɛ. Mi kɛn federal government kui̱ piny nɔnɔ jɛ nɔnɔ nɛ mal thilɛ jɛ. So which is at least dee kulɛ jɔc kɔn nɛ bɛ kɛn tekɛ action mi dee kɛn la dee bär dee kulɛ dual dee kulɛ kui̱ jɛ nɛ okay nɛ iti wi̱i̱ nɛ mi lɛl nɛ bɛ dhil tuɔk la thok ni dual ni action mi ci rɔ kulɛ. So mi go̱o̱rä lar yɛ ɣöö mal thilɛ jɛ. Mɛ dɔ̱ŋ riet juak dee wä kä yɛn ji̱ ma kɔt. Ŋäc kɔn ɛmɛn ci tuɔɔk ɛ jiɛth lɔc mi di̱t ciɛn. Panan rɔ̱diɛn rut kä la yɛn rɔ̱dun ɛ päl piny. But kä dee yɛn ɣɔn kɔn ɛnɛ kuaŋ dee thal pam dee yɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ ɛmɛn mi ci mal cɛ ben. La tar kɛ di di̱t lɔŋ tëëk kä yɛ. Kä duɔp tëëk kä yɛ kɛ jɛ wä nɛnɛ go̱r kɛn ɛ mun dan lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Kä jiɛn duun guadan. Mɛn than a thia lo̱k ɛn ti guic ti a guic ɛn ci kɛn te ko̱r dee kɛ jiɛn thin bo̱run. Dee lɔnh rɔɔdɛ nɔ ko̱r. Ko̱nɔ jiɛndun cɛ guakä Nuäri diaal kä cɛ guakä Nuäri community. Kä kɛn kɔn ran min ba̱ny mun ni wal la ba̱ny kɛn kɔn mun. Kɛn kɔn ran min ba̱ny gua̱th la gua̱th cieŋ mi mat yɛn in ran mi jɔr bi dual kɛ jɛ bi rɔɔd bar kɛ jɛ la bar ni rɔɔdɛ la jɛn. Kap rɔɔdun bum. But kɔŋ te thar pam kɛ liw a kap kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ na te gäŋ. Whatever ci mal ben kɛn ben ɛ na te gäŋ. Ɛ na te gäŋ. Nɛy diaal ɛ kɛ tekɛ dhɔri. Gua̱n di̱ni gua̱ni kɔn mɛni babani kɔn jɛ kɔn nɛnɛ bia gat ja kɔn nɛnɛ ci kɛn bi niɛn. Ɛ kɛn lap ɛ stand by anytime. So kɔnɔ ɛŋu kä ŋu la mak ni kɔn ci kɔn amɛ. Kä mi jɔɔc kɔn bi kɛn kɔn mak tekɛ plan kɔ bi kɛn kɔn mak. Ɛŋu la step, ɛŋu la next step. So ba pal yɛ. So thil mi go̱rä bä lar thin. Mi jɔɔc kɔn ni la mak ni kɔn. Okay. Ba ben maŋ kɔn nyuurɛ nyɔk. Ya luɔcɛ kä ruɔdun. Mi jɔɔcɛ kɔn ni bäk ni kɛn bikɛn a ben mak. Ba mak ni kɔn ciɛŋ. Ɛŋu bi latdɔ? Kä ŋu la next step? La mi gui yɛn Mɛrkɛm ca yieth kɛ na rɛy wecdɛ. La wa yieth kɛ na dee wecdu. Mi ŋäc jɛ go̱o̱ri yɛ kɛ go̱o̱ri ji̱. La kap in rɔɔdɛ kɛ kuakɛ bä yieth kɛ na wecdu. Duɔ̱p la yieth na wecdu wä cɛ go̱o̱r tëëk raan mi bi li̱w. Cɛ go̱o̱r nɛn tëëk raan mi bi riɛk jek. Cɛ go̱o̱r nɛn tëëk gat mi bi cuc. Cɛ go̱o̱r nɛn tëëk riɛk mi bi ciek kɛ gat. Kɛ ram civilian baŋ mi bi jek. Bɛ jiɛn bɛ rɔ kap kɛ kuakɛ bä nyieny kɛ na dee wecdu. Kɛnɛ ti mi bäkɛn. A bäkɛn bi kɛn ji̱ ben maak. Ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɛ dɔw kɛɛliw bɛ gat dil näk, bɛ cieŋ näk, bɛ man di̱t näk, ɛn raan bɛ näk. Ko̱nɔ, nɛy diaal ti kɛn diaal. Ŋäc kɛn ɛ gua̱n ɛn ɛ ko̱r bi kɛn ɛ kapɛ, ci kɛn ɛ naŋ rɛy gankun, ɣöö bia li̱w thi̱n. Okay. Ca kɔn ɛn ɛ bɛ ko̱r ba tɛr rɛy gankɔn. Jɛn ta̱a̱ ca do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri ca cak kä jɛ ba ma̱a̱k ni ji̱n ciaŋ. Ɛŋi̱ ji̱ duɔ̱ɔ̱p. Ba ma̱a̱k ni ji̱n ciaŋ rɛy ganku. Kä jɔɔcɛ kä ɣöö raan bɛ ben kä ji̱. So mi jɔɔcɛ kä ɣöö nɛnɛ ca bɛ ma̱a̱k ni ji̱n ciaŋ. Just try to think. Try to think. And instead of nɛnɛ ba na ben nyieny dhɔru. Aŋi̱ jɛ na kathin. Bɛ jɛ lɔŋ kɛ ɣöö nɛnɛ bi mi ciɛ number 12. But anyway, ŋa̱th jɛ ta̱a̱ kɛl kɛ yɛ. Whenever any step ci kɛn naŋ mi kɛn niɛn ɛn la dɔŋ te mi ci tuɔŋ ɛn kä ŋa̱th jɛ bia liŋ. Cɛŋɛ ci lɔcdɛ jɛ jiath, ci lɔcdɛ jɛ jiɛk kɛ ɣöö nɛnɛ, you know, sometimes la lɔc ran la jiɛk mi guic duɔr mi dee tuɔk mi dɔŋ. Ɣöö nɛ ti mi kin kɛ nyuɔth lesson cɛ i̱ bi päl cɛ rɛ ci ram mi ci ji̱ woc mi la dɔk bä ni ji̱n cɛŋ la guur ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Cɛ ji̱ puɔt. So ram mi ki̱n i̱ puɔt ɛ kɛn kɔn ɔ loc ɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱ bikɛ wiɛk ɛ mɛr ɛ bi kɛn ɛ guic nɛ ti thuɔk nɛnɛ ci kɛn ko̱r alɔŋ ɛ. Wuni ci kɛn kɔn bi päl. Ci kɛn kɔn bi päl. Bi kɛn kɔn päl ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱ nɛnɛ nɛ ti ɛ la kɛn a nyun mi luɔl la thuɔk. Kä ko̱r in jiɛpɛ. Jɛn bɛ kunɛ kunɛ kul liŋ. Nɛ mɛ te ci ko̱r. A jɛn na de taw taw dee darɔ dee diɔk bi na rɔ bar. Duŋ cɛ ku rum rum dee na ci na ben kɛ jɛ la cɛ rum la thuɔk. Maybe they can understand wan Nuɔri kɛ ni ti tɛtɛ. Maybe they can ŋa̱c wan Nuɔri kɛ ni ti pekɛ dɛ. Kono mal thilɛ jɛ. Mal thilɛ jɛ. La nɛ ti ɛn ɛ thaak däk bi kɛn ben kɛ jɛ mɔnɛ. I don't care. Mɛrɛ jak inya. Yɛ thim, yɛ thim. Lat kɛnɛ nikä, ami lat kɛnɛ piny muɔ̱ɔ̱n. Dɔ̱ŋ cɛnɛ bi jɛk. Kiɛ lat kɛnɛ kɛ thak yɛn yɛn kɛ kɔ tha̱a̱ŋ kɔn gua̱ckɛ. But actually gua̱a̱ tuɔɔk ti diaal thi̱n, gua̱a̱ te motorin thi̱n kɛɛliw, gua̱a̱ te engine thi̱n, a jɛn gua̱a̱. Thak bi kɛn ko̱r kɛ jɛ mɛn, thak bi kɛn ti diaal lɛl kɛ jɛ, la kɛn a lɛl gua̱a̱. Wi̱c tha̱a̱ŋ kɔ kɛl. Jɔɔcɛ kɔn nɛnɛ ba liŋ. Cäŋ ba liŋ kiɛ cɛn bi liŋ, yɛn diaal, yɛn i̱ di la Nuer community kɛɛliw, be alert. Gaŋ rɔɔdun. Ɛn gua̱t ti thi̱n, ɛn kɔr nɔ ti thi̱n kɛɛliw, gaŋ rɔɔdun. Ɛn kɔr nɔ ti thi̱n kɛɛliw, gaŋ rɔɔdun. Gaŋ rɔɔdun rɛy jal ji̱l kɛ jɛ. Gaŋ rɔɔdu ɛn guam wi̱i̱ thi̱n kɛɛliw. Ŋäthɛ ti kɛ lɛt mi go̱o̱ri camdu kɛ cäŋ dɛɛr. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ walɛ kɛ ca guic ci takɛ tɛm tɔt. Kɛn wän la ruac kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi ti guam go̱o̱rä wä thi̱n a go̱o̱rä bä kɛ jur ruɔth kɛ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋuan. So ɛn ma lec. Dɔ̱ŋ ciaŋ in ruac dämɛ la ruac ɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ mi pɛth ɛ. Kä dɔ̱ŋ cä lɛ jany walɛ cä ni go̱o̱rä bä jany ni wä. So mi go̱o̱rä la yɛ wä nɛnɛ. Thilɛ mal. Okay. Thilɛ mal. Na ka thi̱n ci kɛ rɔ̱ ni rialäkä. Thilɛ mal. They try to nɛnɛ kap kɛ na bi lɔc na kulɛ kuac bi kɔn kulɛ ŋa̱c ni thilɛ kɔn Nuɔr la iŋa la pɛl kɛ mi thɛk thɛk. Nuɔr la pɛl kɛ mi thɛk thɛk. Jɔɔc go̱o̱c a kua̱r kɛn i̱ di̱t cakɛ yɛn te ci lɔcdan cu tɛth. Federal government mi guɔ lat. Federal government ni mi lɛl nɛnɛ. Of course. Gua wä yɛn kɛ na. Gua wä yɛn kɛ ram ci duer ci duer. Ci mi jiɛ. Duŋni wä. Cä kɔn bi luäk. Ci jɛ la solution min bi kɔn luäk. Solution bi kɔn luäk ɛŋu? Ɛ thuɔ̱k ɛn bi kɔn ɛ lat kɛ defense, kɛ self defense. Kɔn Nuɛri nya i̱dɛ na la thakan. Mani mi dɔ la thakan. Tharam ci jiɛn mi ci bär wa thakun. Rasa cɔn imäthu. Bɛ mäthu bäth mɛ ŋät ni mɛ lisa cualɛ. Thɛrɛ da̱ny. Bɛ mäthu bäth mɛ ŋät ni mi mɛ lisu. Duɔ̱p bä kɛ kɛ ba wä luɔc jɔk kɛ jɛ. That's it. A jɛn mɛth ɛ thɛk thɛk ɛmɔ. Min go̱o̱rɛ lat yɛ kä rɔ yɛn Nuer community nhɔk kɔn mal. Thil mal mi jiäk kä thil mal mi lo̱kɛ. But cua yɛ dhɔŋ kɛ dhɔŋ la yɛn dhɔŋ jɛn ni ci mal ben. Bia cu jiɛn. So tëëkɛ riet kɛl mi go̱o̱rɛ lat dhɔl a ta̱rac yɛn. Dak ram ni la tekɛ kɔtdɛ ram ni dhɔl a mäth kɛnɛ gua̱a̱rkun kɛ. Yɛn gua̱a̱r Nuɛri tin tekɛ nu lɛn yɛn diaal go̱o̱rɛ jɛ bia liŋ jɔw mɛ gɔl. Mi cia liŋ tëëkɛ nyam mi ca näk rɛy bathɛ ni mëë ci kɛn wä bä kɛn ciekɛ ca näk. Ci kɛn kui̱ny piny ko̱n ni gua̱a̱r kiɛ ti la bä. Ci la bä ka tara cäŋ kap kɛn nyam kɛl ba naŋ ba dhil näk kɛ näk mi jiäk mi ci nyam ca näk ca nyam ci mëë ca nyam näk kɛ jɛ. La mi guic yɛn ɛ la nɛy ti. Ɣöö nɛnɛ da bi raan mi jiäk col kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Mi bi lɔcdu wä jiath kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ji̱ ram. La kɔŋ jakä nu lɛn. Mi ci mathun lɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ ciɛ la nhɔk ni dhɔl bär ɛlɔ̱ŋ. Lɛ la pek kä dhɔl kɔn. Kapɔ rɔɔdun cuɔ̱ŋ yɛn gua̱a̱r la wä ka ta̱ rac. Kapɔ rɔɔdun cuɔ̱ŋ yɛn dhɔl la wä ka ta̱ rac. Lɛl mi math kui̱dan kɛ kɔn nöŋ kɔn kɛ yio̱w. Cikɛ nöŋ ni kɔn yio̱w. Ni mi ku kɔn cieŋ kä Gambɛl. Cia mi nɛn bi gua̱a̱r bär bikɛ ben kä nu lɛn bikɛ ben math bikɛ jäny kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan. Dakɛ lɔŋ. It's very rare. Cia mi nɛn ɛn ɣöö nɛn ɛ tëëkɛ dhɔl bär ti bi ben bikɛ ben math kä nu lɛn ɛlɔŋ bikɛ jäny thi̱n. Bikɛ jiɛn mi ci ɣöö cal ni ran ɛ määtdɛ kiɛ nɛy da̱r rɔ nɛy diɔ̱k bikɛ ben bikɛ loc jɔk. Thilɛ jɛ. Cäŋ ci lɛp kɛ kälä bi di̱t ni jɛn kä Gambɛl thilɛ bar dee ben bɛ ben math thi̱n bɛ jäny thi̱n. Mi cakɛ dho̱k nuɔrɛ. Mi gui yɛn bɛr kɛl kɛl a bä ki Ethiopia tɛl ɣöö gui cɛn ɛ duŋ buny. Kä tëëkɛ access kɔ dee gaŋ tëëkɛ kal kui̱ ŋuä. Kɛn di yɛt rɔ tuɔɔk. Kɛ ɣöö nɔ mi wi̱i̱ ignore riet ɛmɛ ɣöö nɛnɛ Atarac ɛmɔ la yɛn ɣöö thi̱n ɔ. Bi wi̱i̱du bɛ duɔth kä Atarac ba puɔ̱nydu ba nöŋ ni wä lɛn. Period. Bɛ thil lat ni jɛ gua̱a̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ ti yɛn go̱o̱rkun ti gua̱a̱r dhɔl ni ti bär. Mi jɔɔc ɛn ni bi guɔ̱ɔ̱r kɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Ŋäth jɛ bi nyam ma bi ni nöŋ ni wi̱i̱du. So kɔŋ ku ca lɔ liŋ ni cɛ wä kä 75.7 math cɛ lɛ wä raar ɛlɔ̱ŋ. So lɛl jɔɔn bia math rɛy nu lɛn. So Atarac mɔ lɛl jɛ päl. Rɛw dɛ nyɔk bä ko̱r la dɛr kɛ dup di ŋuan. Economically ŋuan duɔp dɔ̱ŋ. So ɣöö nöŋ yɛn kɛ yio̱w jɛ kɛn gäp bä. Kɔn jɛ kɔn nɛ bia math kɛ nu lɛn. So carɛ ran ciɛ go̱r bɛ wä li̱w kɛ kui̱ kɔaŋ ba lat ŋak cɛ wä li̱w kɛ Atarac a liac jiɛk nɔ. Wanɔ ŋak ca lat cɛ wä li̱w ko̱r ki cɛ wä li̱w guamɛn nɛ. Wä lat kɛ wi̱i̱ li̱w kɛ kɔaŋ. Ciɛ liam mi ti ku sɛn mɛk. So ni jɛn ciɛ story mi gɔaa. So palɛ Atarac ni palɛ gua̱th guic yɛn nɛnɛ mi dee raan li̱w thi̱n kɛ kui̱ kɔaŋ. Raan go̱r nɛnɛ bɛ avoid ma mɛni mi ci kɔn kɔn ŋa̱th gua̱n nɛnɛ ci mal cɛ ben. Kɔ mal mi cɛ ben lar a lat kɛ rɔ kɛ Gambɛl. So lɛ zi kɔn go̱r kɔn mal thɛram lo̱k mal. Bɛr kɔn ca pɛl kɛ mal kɛ ba kɔn näk ɛ wi̱dan a kut ɛ ji̱na. Wi̱dan a te ji̱na. So yɛn gaat ma diaal ti la wä ka Atarac. No way bä ciötdu cɔl, no way bä ilɛ la rot inɛ mɛnɛ. Ɔnɔ ko̱n nɛ bi Atarac bi päl. Min dɔ̱ŋ kɔn diaal te kɔn kɛ mɛn bär. Ci yɛn dhɔl diaal te Gambɛl te ram dee leny kɛ mɛn bär. Kɔn nɛ mak te kɛ mɛn di kɛ bär. Thilɛ jɛ. Thil ram dee leny bä kɛ communication kɛ kɛ. Ki nhök nhɔk kɛ nhɔk, nhök nhɔk kɛnɛ kɛ jɛ. Ki relationship ɛ te nɛ thin kɔn kɛ. But ɣöö nɛnɛ mi ci duɔr thuk bili. A cɛ wä kä ɣöö nɛnɛ family. Ram dhɔr in la ŋäc. Cu nɛn ti cu biɔk. Ti jɔc kɛ ɣöö nɛn naŋ kɛn ruanyni gan man raar kɛ ko̱r i̱ tuɔk ɣöö min ŋa̱k ŋa̱k tëë thi̱n, ŋa̱k tëë thi̱n. Yɛn dhɔl tɔ̱ ci ciötkun cikɛ ben kä. Kä ci kɛn bä kä Nuäärä bä kɛn kä kɛn puɔ̱ny in kɛn dhɔl bär puɔ̱ny in. Ɛŋu gɔɔny yɛn gat man kun kɛ jam? Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ gɔɔny raan kun ɛn ɛ mädu bar? Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ nɛnɛ thop information ku mɛrɛ janu ku kämi kɛ ram mi dɔŋ näŋ ni ji̱ ram näŋ ni dämuɔr nyɔk kämi mɛrɛ janu ku bɛ min thilɛ. Bɛ min ram näk ji̱. Idɛ rasin mɛrɛ ja idɛ thilɛ. Why? So kono ko pay ciötkun jek mindan bä yɛ inbox ko wände moc cɛ na cu nhɔkä yɛ yɛn gal mar. So ca lan yɛ kɛ wärɛ balta. So tekɛ kɛ tekɛ na proof ni tangible. Cia text kɛ mɛ text message ni kun ca kɛ jɛ kɛ. But cɛn kan a go̱r bɛ expose, kan a go̱r bɛ ŋu ko ŋur dee yɛn tekɛ riɛk kɛ community dan, but bɛ yɛ luäk in person. Lat ni jɛ ko yɛ way yɔt kɛ bi ŋa̱c nɛ mɛn ci tuɔk jɛ nɛ kä bä kɛ jɛ kɛ ji̱ message ni kun in jɛ. Wanɛ jɛ ko bia run luäk duɔr mi lät yɛ kɛ piny kɛ lät ni jɛ doru. Doru nuɔr mi di̱i̱t mɛ la ja ciɛnɛ. La mɛ lät kɛ piny la ŋuaŋ bä bä raar. Kɔ mi kɔk ni do̱r di̱i̱t mɛ kɛ kui̱du kä ruaadu kɔn nɛnɛ dɔ̱ŋ ba ji̱ nhɔk kɛn. Kä ti ŋu kɛn nhɔk kɛn wal ci kɛn nhɔk man na cu kä ŋa̱n kɛn. Ŋu bi kɛn lel ji̱ mɔ. Irasin hizbi ma ifalik so nde num ta kabro. Tɛlɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱n ram lo̱k do̱ru mi ci do̱ru ci respect. Thil duɔ̱p di respect dɛ. Design na gɛr yɛlɛ thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n at all. Thilɛ jɛ. Ŋäthɛ ni ram lo̱k ji̱ lo̱k ɛmɛ tiw tiw dɛ. That's jɛn principle. Ci ma ɣöö nɛnɛ i̱ bɛr kärɔ̱diɛn. Cäŋ ji̱ Nuäär mi lo̱k yɛ bɛ ji̱ lo̱k mɛ tiw tiw dɛ. A jɛn bi kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ji̱n duaar. Ko duar bi nyuɔth ɛ duar ko nyuth jɛ ɛn mɛ lɛt ɛ the same things the same way. Jɛn bɛ kulɛ ŋa̱c ji̱ duar. Cɛ dɛ ŋa̱c ji̱ duar mi ci luc jɛ kɛ duɔp ɛ dɔŋ lɛt ɛ duɔp dɔɔr ɛn mɔ kɛ jɛ. Ram mi näk nath mi ci näk mi ci liɛn nath ki näk nath cɛ ŋi̱ny ni ciaŋ. Mi la näk ji̱ ni ciaŋ bi biɛt ɛ bɛ kɛn ci näk. Dee ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ lian nath thilɛ lot kiɛ lian nath gua̱a̱. But mi ci näk bɛ kulɛ gua̱c lian nath kulɛ bɛc. So ko̱nɔ bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Ta̱a̱ kɛl kɛ yɛ ni ciaŋ. Ɛn mɛ ji̱ tuɔɔk kɛl bä bä raar jɛn cɛn ŋa̱l a go̱o̱rä bä bä raar kɛ mi thil sense. Ku yɛ run kaŋ rɛy nu dan put yɛn baŋ ci bär ben ci mɛŋ ben put yɛn kɛ nɛy ti thil lot. Kɛ mi cia thuɔk. So am sɛn la ya kabä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee jɔɔc kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi ci tuɔɔk mi cä liŋ mi dee biɛt kɛ jɛ. Kä nak kɛ ci ma̱a̱ri cɛ bi tuɔɔk. But wanɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bia kabä puɔt cuɔ̱ŋ. Kabä bia ŋuac baŋ. Kaŋ ni dun kɛ rɔ̱dun kɛ päl. Kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋ nath ci jɛ kɛ dee kaŋ kɛ na bi kɛn kac kac. Bi raan kuak ɛ ba̱ny piny, bi raan dhɔr ɛ ba̱ny piny, bi ben bi raan ɣɔc cuɛɛr nyɔk jiɛn nyɔk ba dhor, ba dhor töl, ba kuak kun naŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ go̱r kɛ nɔ nɛnɛ kɛ ɣöö tëë nɛ ci lɛ la business, you know. So mi ciec ɛn ɛmɔ, canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ ban rɔɔdan rialikä kä ban kɛ päl kɛn ti jɛ tɔ̱tɔ̱. Bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Nhɔakä yɛ lɔŋ. Lɔŋ, lɔŋ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Nhɔakä yɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ ni ciaŋ wäär kɛn cäŋ dɛr. As long mɛn mi ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛ gua̱a̱r nɛnɛ bi kɛn näkdan kiɛ näk Nuääri bi kɛn ɛ päl. Mi kɛn kɛ näkdan päl mi luaŋ ɛn län ba lat bi raan ku lo̱ŋ ni wä gaŋ rɔɔdɛ. But instead of bi kɛn gaŋ rɔ kɔn gaŋ rɔ kɛ bi kɛn gaŋ ni rɔɔdan bi kɛn gaŋ ni rɔɔdiɛn kɛ kɔn. That's the next move and the next project. Ɛ jɛn mi ciɛ jɛn ɛmɔ ba pɛl ɛ lɛr ɛmɔ nɔ bi ku guic taap yɛ thiäŋ ɛ jɛ mɔ. Jɛn bi kɛn gaŋ ni rɔɔdiɛn kɛ kɔn. Jɛn project bi te thi̱n kɛ the next. Ɛn bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Ya tekɛ mal lɔc tɛth kɛ cia guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Jɛn yɛn kɛ mal.